Kardom, nelimen Thare Jakur Rongpi, non Silonijan Pastorate arlo Riso Nimso Ameipi alongsi non neli dolo. Non girja chingpupo pusi neli dolo. Non abang ke, ladak abang ke parking bilo. Adunthu labang ke traffic and security keton kelang atumsi alangtum aphansi theklonglo. Alangtum henlo, amohor apon tha. Non abang ke adon ri lo, ladak henlo gate. Non ke arlo lutu dolo. Dak abang ke reception counter alongsi dolo. Dak henlo men kachethap adin adin. Non abang ke aluhi atum aphan nama tong kevang atum aphan kepaklang ponlo, alangtum henlo yo, langpo ikha. Labang ke mohor kachinep adim pu mate selfie point pu, dak henlo, langpon tha. Atum ta. Adunthu non abang ke Choron abaha alongsi nangpaklang pon thulilo. Dak henlo an kechoji adim. Non abang ke an kecho mate Choron abaha alongsi paklang, non abang ke amo pen kecho ahut neli nangpaklang ponpedetlo pusi non abang ke chotang-et apotsi monit abang avedetlo. Non adunthu abang kecho si angdeng abang lo, nonte girja hem arlo abangsi paklang pon thupo, tangte nanglanglo iktha. Lalu sitame. Lahenlo girja hem arlo ke. Non abang ke girja chingchelang pusi penang monit atum ke bang bang avela. Sinut banghini chola. Lahenlo banner. Pining ve video ke la-ansi ingtonlo, dome thangme kardom. Video jongsi lang mesen te like, comment, share tha, kardom.